Terzo posto con 2:52,36, Ghermi Ivan. Al secondo con 2:43,47, Santin Alessandro. Al primo posto con 2:34,45, ciao. Grazie. Ciao, ciao. Ormai no lo ciamemo gnanca più. Grazie, ragazzi. Ormai no lo ciamemo gnanca più. Parché?